Sengiqedile kupaka, sesiyahamba phela for i-Cape Town. Yey, waze waphefumula kangaka. Uyasiza uyeva. Athi yeah. Uyakufa. Ngiyasinza mara ngathi something akukho right lana. Ku. Ufaka yini la? Ufaka yini? Impahla. Timpahla. Mm. There's no ways. I'm telling you, timpahla. No, there's no ways. Timpahla. Nah, there's no ways. Timpahla. Ngifake Timpahla timpahla. tisinze tinje. Ngifake timpahla. Ha! Itimpahla. Timpahla tebantwana. Timpahla leti. Udlala ngami shame. Siyahamba qobo yathi siyahamba. Udlala ngami shame. Uyasisi ha. Manje ugqokane. Umgqoke sayini kani? Uyabona wena udlala labantwana bakho. Ngifake timpahla ungene njani lo mntwana la kani ngoba mina lana ngifake timpahla bekuthi impahla le ngithi ipake la. Hawu. Ngifake nje ama pants, kipa yonke le. Udlala ngalabantwana bakho buka nyala ukuthi ugqokisa Akafakwa umgqokisa. ngimi wena uqala mina angamfaki lo. Bengisemangala ukuthi kusinze kanje.